khawb khawb tau ces nceb nkaus tau mus nqa ces yuav qw xwb. Tus nab no kom yuav kuv kom mas kuv tib tug noj tso. Mas xav nyob ntev lawm yom. Koj tham kuv kawm lwm hnub kuv mam paub ntes nab. Qhov zoo tshaj plaws ces muab vas cuab nab xwb os, koj muab lam tau lam khuab dog khuab dig ntawm tej cov niag khaub khaub ces tej khuab dog dig ntawm tej pob ntsaum, muaj nab nyob, ces nyob nyob koj mus sau ib niag, nyob nyob mus sau ib niag. Li yom. Thaum peb pom ib lub pob ntsaum mas plhis hlo daim niag tawv, plhis tshiab tshiab lawv mus txiav taws, yog poj niam mus txiav taws lawv tias, tau tus nab plhis tawv mas daim plhaws plab, hauv qab plab mas luaj ob nti no, peb xav tias daim plhaws plhis ntawd nyuam luaj ob nti ces tus nab luaj mam ntiv taws xwb no. Poj niam hais hnub no, peb xav tias, peb xav daim plhaws luaj ob nti ces peb xav tias yog tus niag nab ces luaj luaj mam ntiv taws xwb no. Ces hnub tom qab nws ho hais peb thiaj mus sau ces yog ob niag daim hov nyob ntawm no, ob daim no luaj ob nti lawm, daim plhaws tav ntawm lub kaus daj tod lawm, ob daim mas luaj nkaus ob nti, mas tus nab hais luaj no, daim plhaws mas twb daim plhaws luaj no mas daim hauv qab mas ob nti ob nti ob nti no, nab txaj dub mas daj tshub li. Loj dua luaj no hos. Mas ntsoov plis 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 tau nkag hauv qhov lawm ces lub qhov luaj no thiab. Ces peb mam dawj dawj hlo ib pliag rau qhov tsis, cia su su ib chim niag khaub khaub thiab. Peb niag mas tsis ib khoob hauv tuaj, ua pem tib tsu kav khawb, qhov lub mas luaj nkaus no mas tsis plooj. Ua tau peb ua tau ua tau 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 hov ces tsaus ntuj lawm, ces peb tsis dawj lawm. Ces peb muab qhov tswm lawm ces peb tias mus tsev kaj ntug mam dawj tswm rau qhov kom lawv cov nrhiav qhov lawv nrhiav nrhiav tsis pom ces dag tsis peb tuaj tso ces muaj lub qhov no tod ne, nyom ua ni av tawm tsheb khiv tsis pom. Khuv xim kawg yom. Khuv xim tshaj plaws li, tus ntawd mas loj no xwb, nab txaj dub lub qab plab, tus no daim plhaws mas daj tshob, nab mas nws plhis tsis plhis lub taub hau nab na, plhis rau tus no xwb os. Mas xav tias tus ko mas thiaj loj tshaj plaws xwb, nab txaj dub tab lawv pom cov niag ib com no mas hu ib com, 5 kiv, 5 kiv tag nram lab pauj mas tsis tau pom tab lawv muab tau ob niag txiv os, ib tug mas 3 kiv, ib tug mas 5 kiv mas ob tug ntawd 8 kiv los, ob tug ko tab tom ua hauj lwm lawm. Ib yam laus, ib yam laus los pem teb los mas yog pom tab tom ua hauj lwm pem kev mas luaj pig pig paug paug ntawm kev mas yam laus ntshai, yam laus ntshai yam laus thiaj tso kev los tso ntawm kiab no, hnub so kiab yam laus thiaj qhia lawv cov niag yawm nyiam muab naj yawm lawv thiaj li mus nrhiav los txog pem ces tsis pom. Ces lawv ntsia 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 lub niag pob ntsaum khoob li qhov lawv kwv lam dawj tso qhov ces lawv twb qhov tas lawv ces xav tsis pom lawv, lawv thiaj li tshuav niag qhov luaj li no lawm. Yog hab meej muab dawj na os. Cov hnub so kiab lawv cov nyuag mus cuab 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 mus pem lawv dawj tau los lawv coj mus muag ces lawv muag tau los lawv cov leeg 50 50 50 txheeb. Thaum ntawd ib kiv zoo li tsam puas ob tug ntawd mus tau ob cum no. Nab yog cov lawv tias daj qab pob tsaig thiab cov thiaj cov tau nqe ne. Ntu ntawm peb mas nab mas tsuag nkaus ni los saum ntuj los lawm, pliag no yog tib muab tau ib tug, pliag tau muab ib tug, tau muab tau ib tug. Ua lawv cov yog ua luam nab li thaum ntawd na. Thaum ntawd lawv cov ua luam nab li, tuag los nab txaj dub xwb tsis muaj nab tsi thiab. Nab txaj dub thiab nab pob ntsaum xwb. Nab pob ntsaum tshuab yawm tsis them os. Nyab Laj mas fij tsau. Mas fij cov nab pob ntsaum. Kuv mas fij. Txeem ne. Qhov luaj no tsis nyab mus tau tej tus 5 kiv mas. Tus lawv ob tug lawv dawj ib tug 5 kiv ib tug 3 kiv ko mas, lawv dawj lub qhov twg lawv tsis pom qab, tshuav ib lub qhov lub ob nti no xwb los chiv tuab phuaj pem hauv yog li muab Nej paub tias nab mas koj saib loj tus tab sis mas thaum nws nkag nws xob nws tshuab tus txha coj lawm. Me tshaj plaws. Tus tau ho mus tau xwb. Cov nej pom cov qhov luaj no ci ntsoov mas tus nab loj. Xub peb dawj ko tiag tiag mas, dawj peb twb tsis tshua kav dawj mos, dawj peb hnia mos tsis yeej khoob kaus no mas. Ces naj nyob qhov pob ntsos mas tob them qhov ntau li ntau. Cov loj mas yog ib yam lub thaum peb dawj me me ne, lub qhov loj. Tab nej paub tias yog vim li cas nab thiaj nyob ntsaum lub tsev? Muaj txhua yam nab tau noj. Nab dag ntsaum. Koj ua tsev, koj ua tsev kuv nyob ntsaum tias, ntsaum thiaj li puab lub tsev rau nab nyob ces nab thaum puab puab tau ces nab los nyob hauv ces nab muab ntsaum noj thiab. Ces ntsaum tias, koj dag tias nab mas noj tau ntsaum na. Noj ntsaum xwb tias nab na. Nab tsis noj as. Noj ntsaum xwb tsis muaj noj dab tsi, nab na noj av thiab noj ntsaum. Tso quav tsis yog quav ntsaum xwb cas. Quav ntsaum quav laum quav nas txhua yam xwb mas. Koj dag peb xwb, koj tias peb ua tsev koj nyob, koj nyob dawb koj pab peb no, koj tsis pab peb koj noj peb. Nej, kuv tias kom, kuv thaum xub thawj mas kuv tias nej nquag no tias nej ua tsev rau kuv nyob, kuv tau nej noj. Hais lawv ko thiaj haib ntawd. Kuv nyiam zaj ko las. Tab sis cov mas tsis paub, cov mas sis ko cov quav dawb them yog.